Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Kinuna ni Jesus, umay kayo kanya, da kayo amin anabannog ken madadagsenan. Kat paginanaan kayo, alaan niyo ti sangul ko, kat agsursuro kayo kanya, agsipod tanaemma ken napakumbabaa. Kat masarakan yun to ti inana. Tananamay ti sangol nga ited ko kada kayo, kat nalagaan ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Ngem ti Espiritu patauden na ti ayat, rag-o, talna, anos, kinamananga asi, kinaimbat, kinamatalek, kinapakumbabakan, kinamanagtepen. Awan tilinteg a maibusor kadagitoy. Matthew chapter 5 verse 9. Nagasat dagiti mamagkapya, tamanaganan danto nga anak ti Dios. Isaiah chapter 26 verse 3. Sika o Apo timangted itinananay at talna, kadagiti natibker ti panggepna ken kadagiti agtaleg kengka. Psalm chapter 29 verse 11. Papigsaan ni Yahweh dagiti tattao na, kapya ti ibindisyon na kadakwada. 1 Peter chapter 5 verse 7. Itaklinyo kenkwana dagiti amin apakaringguran nyo, gapo ta ipatpateg na kayo. Romans chapter 12 verse 18. Aramiden niyo amin akabailan niyo a makilangen a sikakapya iti tumunggal maysa. Psalm chapter 119 verse 65 and 165. Ti karim o Apo tinungpal mo, kat naimbag kaunay kanyak nga adipen mo. Naan-anay ti talged dagiti agayat iti linteg mo. Awan ti makabalin a mangitipkol kadakwada. Isaiah chapter 26 verse 12. O Apo, si katimangted iti talna kada kami. Amin ang magunod mi bunga dagiti aramid mo. John chapter 16 verse 33. Imbagak daytoy kada kayo, tapno adda talnayo, iti panakikadwayo kanya. Parigaton na kayto ti lubong, ngem papigsaan nyo tinakim nyo, naparmekkon ti lubong. Psalm chapter 4 verse 8. Apaman nga agiddaak, makaturugak asitatalna, tasikalaeng o Apo, timangted iti natalged nga inana. Daniel chapter 10 verse 19. Kinunana, dungdungwan na ka ti Diyos, isut gapuna nga awan kuma ti pagdanagam wenno pagbutngam. Pakirdem tapakinakam mo. Isaiah chapter 32 verse 17 to 18.
Gapu ta aramidan to titunggal maysa ti rumbeng, at danto agnanayon akapya ken talged. Natalna ken natalged to ti pagtaingan dagiti tattao ti Dios awan to ti pakaringguranda. Isaiah chapter 52 verse 7. Nagpintas kit din nga imatangan tinaibaon a sumungsungad iti bantay. Umay na ipakaammo kadagiti kabambantayan tinaimbag adamag ti kapya. Proverbs chapter 12 verse 20. Dagiti agpanggep iti dakes at dadakes nga agururay amang kelaat kadakwada. Ngem dagiti agaramid iti naimbag at daragsak a masarakanda. Kinuna ni Jesus, iti John chapter 14 verse 27 to 28. Kapya ti ibatik kada kayo. Ti bukod ko a kapya, ti ited ko kada kayo. Ngem saan akas iti panangted ti lubong, ti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan. Di kay agbuteng. Nanggagyo ti imbagbagak kada kayo. Apumanawak nga magsubliak tumatlaeng kada kayo. No inay ayatdak, agragsak kayo kuma, tamapanak iti ama, tanatantanok ti ama ngem siya. Romans chapter 5 verse 1. Itan tanapalinteg tayo babaen iti pamati, na ikapya tayon iti Dios, gapo kiniapo tayo a Jesucristo. Romans chapter 15 verse 13. Sapay kuma tati Dios a pagapuan tinamnama. Punuan na kayo iti amin arago kental na iti pamatiyo ken kuana. Tapno dumakkel a dumakkel tinamnamayo iti panakabalin ti Espiritu Santo. Romans chapter 14 verse 17 to 18. Tati pagarian ti Dios saan ang maipapan iti panangan ken panaginom. No diket maipapan iti kinalinte. Kapya ken rag-o nga ited ti Espiritu Santo. Ket no kastoy ti panagserbi iti maysa a tao ken Kristo, paragsaken na ti Dios kan magunod na ti panagraem iti pada na a tao. 2 Corinthians chapter 13 verse 11. Kamaudyanan na kakabsat, agpakadaakon, ikagumaan nyo ti agbalin anaan-anay, dinggen nyo ti dawat ko, agtutunos kayo ken agbiag kayo asitatal na, ket addanto kada kayo ti Dios ti ayat ken talna. Kinuna ni Jesus. Ephesians chapter 2 verse 14. Tamismo ani Kristo tinangyag iti kapya kada tayo. Babaen iti panamanagkaykaysana kadagiti Hudyo ken Hentil. Babaen iti ipapatay na, renebana ti pader ana magsina, ken namanag binusor kadagitoy at tao. Philippians chapter 4 verse 7 to 9. Aywanan na kayto ti talna ti Dios adi matukod, apanunuten ti tao, tapno natalged dagiti puso,
ken panunot yu iti panakikaykay sayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na kakabsat ko, panunuton yu laeng dagiti banbanag a naimbag ken maikari araemen. Dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalus, napintas ken nadayaw. Ipakat yu dagiti inadal ken inawat yu kanya. Dagiti nang nangegyo asinaok ken nakita yu nga inaramid ko. Ket addanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo. Kinuna ni Jesus. Colossians chapter 3 verse 15. Ti talna nga agtaod ken ni Kristo ti mangiwanwan kuma kadagiti panangngedeng ngayo nga aramidan yo. Daytoy tinangawisan ti Dios kada kayo iti maymaysa a bagi ket agiyaman kayo iti Dios. Second Thessalonians chapter 3 verse 16. Sapay kuma tati apo a mismo apagapuan ti talna. Ikanakay iti talna iti amin a tiyempo. Ken iti amin a kasasaad. Adda kumati apo kadakay amin. Amen.